Moi apni ke shadi kuri nai MA puribole jabo. Moi ke loi jabi na, Acho, please. Delhi te bhara ghor ekta loi na moi jun ekelog te thakibo. Are, aji bi jino toh kote birai ase? BA bi pass hoise, hoile bi eneka he birai thakile toh kineka MA puribole paribo na? Hodai kote birai thake? Colony te bodmas chukuri bishi ase. Moi ke nohudi kena kote bi najabo, janibi. Ama, etia toh moi bi dangor hoise, shadi kuribo mon ase. Tumi MA puribole Delhi jabole ase. Muk pora ekdom shadi kuribole laga kotha nolabi. Aro shadi kuribole laga kotha toh kon pora tumi laga dimag te thali dise? Pura khotom kuri kena, kam dangor pai kena, moi posond kora maiki bhal ekta bisari na dibo, chinta nokoribi. Driver, moi aji notun dukan khuli ase. Godown te kiman kapra ase, etu sob dukan te loi jabi. Etu hi customer ke bikabo. Godown te toh pura second hand kapra hi rakhi kena ase. Second hand kapra kitia first hand dukan te rakhe, sob first hand hoi jai. Buthu. Etu toh apni hi jane. Etia toh moi la ama moi ke shadi kuribo nadibo. Etu karne ama ke ekbar log kuribi. Ama ke apni moi la girlfriend ase kobo. Aya, please, moi apni la ama ke kinya face kuribo? Chol, moi la ghor te jabo. Please, apni la ama toh bishi gara ase, moi bhoi lage. Morom te sorom bi nai, bhoi bi nai, janibi. Chol, jabo. Driver, gari la body sound bishi ase. Garage te loi jabi. To poisa tu kina puribo? Tumi di thakibi, piche te adjust kuribo. Moi tu life te ketia bi kiss kura nai o. Sorom nai enia kotha kobole? Ya, moi tu bhat kha time te bi plate te apni laga face hi dikhi. Very funny. Ai, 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 etu tuition te ki kuri ase? Jinno, etia uthibi. Aro driver Jacob laga ghor te thaka chukuri, moi la chukura logote ki tamasha kuri ase? Ama, tai toh moi la girlfriend ase. Girlfriend nohoi, saitan ase, saitan. Etu chukuri la kahani driver Jacob para moike sob koise. Tai toh driver Jacob laga dangor kokai laga chukuri ase. Tai laga baba shadi shuda maiki ekjon ke loi kena polaise. Aro tai laga ama bi sharabi bura ekjon logote thaki ase. Etu karone etia tai driver Jacob logote thaki ase. Broken family laga guti ase. Colony te ahi kena ek mohina bi hua nai. Moi laga chokra ke dhori loise. Wah! Bhal chukuri ase hoile, ketia bi eneka kam nokuribo. Ama, Aying laga galti eku nai. Moi hi tai ke propose kurise. Moi hi tai ke jabardasti moi la girlfriend banaise. Chup thakibi. Aying, bahar te ulabi. Etia ulabi. Moi jinda thaka tak etu chukuri logote morom baji kuribo nidibo, aro shadi bi kuribo nidibo. Ama tumi nimite kiman dukh kuri ase, jane? Phujor para rati tak poisa khetai kena birai. Moi tumi ke ghor mati bi kini dibo, Delhi te purabole bi pothabo. Aro dangor khandan laga chukuri bi bisari dibo. Tumi khali study te mon dibi. Aro etu chukuri ke etia etia mon para hatai dibi. Hey, ki hoise? Janna, moi jun ketia bi shadi kuribo naparibo. Tai la ama para duijun bira janise? Hoi. Chinta nokoribi. Apni Chinnu logote shadi kuribole ase. Tai la ama logote nohoi. Chinnu he apni ke morom kurise koile, tai ekta rasta toh bisaribo. Etia karne tai la ama la kotha pahori jabi. Utu maiki toh ene bi muk biya ase. Tai la ama thaka tak toh moi Jannu logot khushi para thakibo naparo nisna lage. Nijor ama baba bi moi ke chari kena jaise. Etia Jannu bi moi ke chari kena jabo nisna lage. Etu dunia te moi ketia bi khushi para thakibole naparibo. Etu dunia te sob manu la jiban te alag alag dukh ahe. Hoile bi etu sob permanent nohoi. Apni la dukh bi bishi deri nathakibo. Jaldi khushi din ahibo. Cha toh khabi. Tumi la baba mori kena etia toh 10 saal hoise. Mora logot logot moi bi mon dukh te thakise. Tai ke hodai yad kuri thake. Hoile bi tumi ke palibo nimite ketia mon di kena kam kurise, lahe lahe mon dukh harise. Apni la baba ke yad nokora hoise. Aji tumi bi nijor future nimite bhabibi. MA khotom kuri kena UPSC aro NPSC exam dibole bhabna kuribi. Dangor kam pai kena hi kun chukri tumi ke dukh time te sabole paribo, itu ke hi lobole bhabna kuribi. Itu hoile etia tumi kun chukri ke morom kuri ase, olop din te pahori jabo. Sapna tu log pa nishina hi lagibo. Etia chukri ke line mara time buja nai. Study te concentrate kuribi. Ama, moi Ayeng ke bishi morom kure. Tai ke lobo nadile moi Delhi bi najabo. MA bi napuribo, moi etu ghor te bi nathakibo. Aise de. Oh, madam, aise. Bobi na, bobi na. Kam thakisile, madam? Ayeng ke ekbar mati dibi na. Ai, ai. Madam, tumi ke ekbar log kuribole mon ase koise. Ahibi. Jokap, Ayeng aro moi laga chokra majo te ki hoi ase tui bi jane hola? Apni la chokra toh Ayeng ke bishi morom kure. Ki misa kobo? Ayeng toh matric bi pass howa nai. Garib manu la bacha ase. Moi toh rokhaise. Hoile bi Ayeng toh Chinu la kotha phelabole para nai. Acha hoi dise. Apni bishi gusa lagi thakibo. Hoile bi moi bi ki kobo paribo? Ayeng, aji ekta ama chukri ekta logote bhik mangibole aise. Etu ki koi ase, madam? Tumi chup thakibi. Aji etu chukri nimite moi pra jonom dia bacha morom te pagala hoise. Moi laga chokra bacha time pra study te bi bishi bhal ase. Moi tai ke MA khotom kuribo dibole mon ase. Moi jane, tai mon di kena purise koile IAS officer bi hobole chance ase. Aya, ki kuribo na? Chokra toh pagala hoise. Chukri ekjon ke morom kurise, MA bi nupuribo koi ase. Ghor bi chari kena jabo koi ase. Moi kiman dukh kuri kena aise, sab barbad hobole ase. Aji moi mota bi nai, khali ekta bacha bachi kena ase. Tai laga sundor jibon andhera te giribo nidibi. Aya. Hunise na? Ama ekta la suku pani toh Chinu duijon la morom pra bi bishi dangor ase de. Apni kali kali he Kohima jabo lagibo. Chinu ke moi hi misha kotha pra fuslabo. Malik, apni laga bhara ghor ekta khali ase koa karne hutibole aise. Kuntu department te kam kuri ase? Aro kiman ta bacha ase? Ajikali ghor bhara bi bishi mange. Etu para private kam kura khan ke tu rakhibo naparibo. Aro sabi na, latrine tanki sapha kuribole bi poisa. Etu karne bacha bishi thaka khan ke bi narakhe. Moi kam bi nakure, shadi bi kura nai. Hoile bi moi ke modot kuribo parile bhara tu thik time te dibo. Ekla ase koile tu problem tu eku nai. Girlfriend moi jun thakibo. Moi tu Isor jana manu ase de. Moi la ghor te pap kam kuribo nidibo. Sorry, jabi. Dada, ghor te Ayeng bi ase na nai na? Oi, moi bhal para samjhabo. Ayeng tu taila purana boyfriend tai ke shadi kuribole monjur hoa karne Kohima te jaise. Etu moi ki huni ase? Apni mon te jokhom pabo. Hoile bi upai tu nai. Apni tai ke pahori jabi. Ayeng tu dusra manu la wife hoise, bhabibi. Tai apni ke reject kura karne olop din tu mon tu dukh pabo. Hoile bi na, mota manu tu na, back show nai. Apni kuntu din IAS officer hobo, utu din IPS officer maiki ekta loi kena dikhai dibi. Deri nohoa age te khobor paise. Bhal hoise. Ekbar ahibi. Ama, tumi ke ekta duita kotha kobole mon ase. Ki ase, ama? Delhi para phone call aise. Puribo jabo na najabo? Jabo. Aro ama, moi nabhabi kena girlfriend laga toh bishi gandi kurise. Etia toh moi khali pura te hi mon dibo. Aro apni laga bhabna ji hoile bi punchibole dibo.